Nisoenggipa sakantikon Teng·suko Kusi channel-ona rimchaksoa, andake pringni bako an·ching aditaming a·gilsakni ma·manchi koborrangko knaerangtaina. Ia channel-ona na·simang salantin a·gilsakni ma·manchi koborrangko knaerang baksanaba nangchongmotgipa information video-rangkoba knaerangna gita man·gen. Indake ong·engon ia pringni bako an·ching aditaming koborrangko knaerangskana. Pilakna skangba anga na·simangna katta bichongrangko poraichengna. North East-o skanggipa changna Manipur a·doko Omicron sabisiko man·gipa saksako koborna segrata. Nagaon-o picnic cha·gipa manderang Forest Guard official sakgniko chadrapa. SSA skul skigiparangni dormahako on·na ku·rachakaniko gorake on·china gita AHAM dabia. PA Sangma Stadium-ko taria ka·sinengani gimin Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma an·tangni suk ong·gijaniko parakata. Assam aro Haryana a·doko adita Bajrang Dal group-rang Christmas-ko manimiting somoio disturb ka·aniko dakangtoka. Da·o joljol an·ching chu·gimikgipa koborrangko knaerangskana. Koborrango parakatani gitade gitalgipa sabisi Omicron variant an·chingni North East a·dokni Manipur a·dokonaba saksa sabisiko man·gipako segrataha inenba koborna parakataniko niksona gita man·soenga. Indake kobor ra·timgiparangni koboro parakatani gitade ua mande bang·gija salna skangsan Tanzania biaponi re·baahachim. Indake uko da·o Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science Imphal biapo uko treatment ba sana bananiko dakenga inenba kobor ra·timgiparangni parakataniko niksona gita man·soenga. Iarangni bidingo Assam government aro Haryana, Uttar Pradesh, Karnataka, Madhya Pradesh aro andake Gujarat dingtang dingtang biaprango da·o night curfew-rangkoba rakatataniko koborrangna parakataniko niksona gita man·soenga. Andake ia India a·song gimikko ia gitalgipa Omicron variant sabisiko man·giparangko total chu·gimik segratgipa manderang sak 578 manderang gapaha inenba koborna segrataha. Andake Delhi skotong songjinmao sak 142, Maharashtra-o sak 142, Kerala a·doko sak 57, aro andake Gujarat-o sak 49, Rajasthan biapo sak 43, aro andake an·chingni North East a·dokni Manipur a·jaoba skanggipa changna saksako ia gitalgipa sabisi Omicron variant-ko man·aha inenba koborna segrataniko niksona gita man·soenga. Uni gimin re·baenggipa salo an·ching maidakgipa somoirangko nikangna gita man·gen. Da·o an·chingni North East-oba skanggipa changna Manipur a·doko ia Omicron variant gitalgipa sabisiko man·aniko niksona man·soenga. Da·o an·ching minggipin koborko knaerangkuna. Assam a·dokni Nagaon district-o picnic cha·gipa manderang sakgni forest officer-rangko ong·gija dake chadrapa. Andake koborna parakatanio Assam a·dokni Nagaon Laokhowa Wildlife Sanctuary area-o picnic cha·enggipa manderang, adita manderang ia forest guard officer sakgniko ong·gija dake chadrapaha. Andake koboro parakatani gitade ba koborni gitade ia a·sel ong·a obostan andake ong·aha. Picnic-ko cha·enggipa manderang an·tangtangska ringe cha·enba ba chuko pekenba an·tangtangska nanggrikaniko dakengachim. Uarangko nikenba ia forest guard officer sakgni ua mandeko beng·na gita re·angahachim. Unon ulta bisongkosa forest guard officer sakgnikosa ong·gija dake illegally ong·e umko chadrapaha inenba koborna parakaha. Andake ia a·sel ong·a obostani bidingo da·o ia forest guard officer sakgni namen sagnataniko man·enba namen sagnatbeaniko man·e uko hospital-ona admit ka·na gita nangpilaha inenba koborna parakaha. Iarangni bidingo da·o ia chadrapgipa manderangko da·o FIR case-ba file ka·aha aro ia manderangko sandirikitenba rim·na gita joton ka·atanirangkoba dakataha inenba koborna segrataniko niksona gita man·soenga. Andake minggipin koborko knae ra·angkuna. Meghalaya a·dokni SSA skul skigiparangna batanggimin sal somoionin Meghalaya government uamangni dormahako man·a nanggipako on·gija donani bidingo Meghalaya SSA skul skigiparang an·tangtangni dormahako on·china gita namen government-o demand ka·e jingjingatanirangko dakbahachim. Iarangni bidingo batanggimin sal December 24 aro 25 tariko salgnina Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma aro andake Agatha Sangmani nok mikkango ia bisongni man·a nanggnigipa dormahako on·jaode uamangni nok mikkango ukumu chake demand ka·e salgnina demand ka·anirangko dakanggen inenba koborna parakatahachim. Indake ong·engon Meghalaya government da·o ia bisongni man·na nanggni jagnini dormahako on·na gita ku·rachakahani bidingo da·o iako hunger strike ba ia uamangni nok mikkango demand ka·anirangko dontongataha inenba koborna parakaha. Iarangni bidingo AHAMni memberrang ia ukumu chake jingjengatanio bak ra·pana gita tarisamsoaha ine AHAMni President George Prince Cheran Mominba koborna parakataniko koborna on·ataha. Andake re·baenggipa saloba AHAMni memberrang ia SSA skul skigiparang baksa jakko on·pagen aro Meghalaya government mikkangchiba indaken SSA skul skigiparangna indake kamrangko ka·anggenchim ong·ode SSA skul skigiparang baksa AHAMni memberrang apsan ukumue chakenba bisong baksa demand ba jingjengatanirangko dakanggen inenba koborna segataha. Unbaksanaba AHAMni memberrang ia SSA skul skigiparangna Meghalaya government jekon jagnini dormahako on·na gita ku·rachakahachim uako gongrake dormahako on·china gita Meghalaya governmentko mol·mole aganjolatanikoba dakataha inenba koborna parakataha. Tura songjinmao rikenggipa PA Sangma Stadiumko tariani namen ka·sinbeani bidingo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma an·tangni gisikni suk·onggijaniko koborna parakataha. Sonibar salo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Turao tarienggipa PA Sangma Stadiumko nina gita re·angaha. Aro ia stadiumko tarianio kamrang ka·sinengani gimin an·tangni suk·onggijaniko parakataha. Ia PA Sangma Stadiumni ning·o PA Sangma Integrated Sports Complex-koba rikna gita pangchakani ro·ongko PA Sangmani depante aro a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma an·tangan re·anggipa 2020 bilsini March 4 tariko PA Sangmani brigipa siani salko maniani somaio songe on·angahachim. Andake ong·engon ia PA Sangma Stadiumko taridapanio kamrang ka·sinenga ine a·dokni Chief Minister an·tangni suk·onggijaniko parakatenba ia stadiumko ta·raken matchotatchina gita department-na ge·etaniko on·angaha. Ian skang ua Tura Chandmario tarienggipa football ground-koba niaha aro ia robol kal·chakgipa biapko tarianio kamrang ta·rakengani gimin an·tangni kusi ong·aniko parakatskaha inenba koborna parakataha. Batanggimin sal somaio an·ching Christmas-ko an·chingni Meghalaya a·doko namen maniangna gita man·aha. Indake ong·genchim ong·oba Assam aro andake Haryana a·doko adita Bajrang Dal member-rang re·bae Christmas-ko manianio disturb ka·angtokaha. Iarangni bidingo batanggimin video-ba na·simangna Assam a·dokni Silchar biapo Bajrang Dalrangni disturb ka·anganirangko na·simangna koboro ra·na batahachim. Indake ong·engon da·o Haryana a·doko an·ching ia adita manderang ma·sina man·gijagipa manderang disturb ka·anirangko koborna ra·na bataniko da·alo na·simangna parakatskaenga. Jeko na·simangna sakgipin kobor ra·na batgiparangba na·simangna ra·na batengenok, indake ong·genchim ong·oba angni ia koboroba na·simangna ra·na batenga gita anga nangmikaha. Indake koboro parakatani gitade ma·sina man·gijagipa manderang Haryana a·dokni Ambala biapo Jisuni bimangko tarie dongipa statue-ko pe·e galangaha. Iarangni bidingo State Home Minister Anil Vij iako aganaha, jekon ua manderangko CCTV footage-o rimrikna gita man·aha ba manderangkode beben mangko ma·sijaha, indiba uamangni napae ia kamrangko ka·aniko nikna gita man·aha. Aro ia CCTV footage-ni gitan ua manderangko gong·raken sandienba rim·na gita man·gen, inenba ua aganaha. Iarangni bidingo unbaksana chinga team gittam ge·gittam assign ka·manaha aro ua criminal manderangko gong·raken sandienba rim·na gita joton ka·gen aro investigate-koba ka·atengaha, inenba koborna parakataha. Indake koboro parakatani gitade ia a·sel ong·a obostan indake ong·aha, jeon ma·sina man·gijagipa mande sakgni walni 12:30 bajimango giljani walko bilbatenba uanona napaha. Indake uamang walni 4:30 bajimango ia Jisuni bimangko tarie dongipa statue-ko pe·e galaha inenba koborna segrataha. Iarangni bidingo da·o uamangko CCTV footage-ni through uamangko rim·na aro sandina gita cholko man·aha aro uandake uamangko investigation ba investigate ka·atanirangkoba dakatengaha inenba koborna segrataha. Indake minggipin uan an·chingni Assam a·dokni Silchar district-o ia je Christian-rangan Christmas-ko manimiting somaio adita Hindu manderangba ia gilja nokona re·bae Christmas-ko manianio giljao attend ka·pahachim. Uno miting ma·sina man·gijagipa adita group Bajrang Dal member-rang re·bae gilja ka·aniko dondipataha aro uandake uamangni kosako aganaha, jekon Je Hindu manderangan ia giljao attend ka·achim aro Christmas-ko manipa·anirangko dakachim, ua manderang Christmas-ko manina gita man·jawa. Christmas-ko maniani palo Hindurangni maniani Tulsi Diwas ia maniako manina gita nanggen inenba bisong aganskaha. Maini gimin uamang an·tangtangni Tulsi Diwas pujako manigija Christian-rangni manigipa Christmas-kosa maniskachim. Iarangni bidingo bisongni sentiment-rangkoba sa·dikatna gita ong·aha inenba bisong aganenba ia Hindurangko beng·anirangko dakangskaha. Indake ong·engon ia adita Bajrang Dal member-rang Christian-rangni kosako chinga against-kode dakja indiba je Hindu manderangan Hindu ong·e ia Christian-rang baksa Christmas-ko manipa·achim ua manderangni kosakosa chinga beng·anirangko dakangenga ine Assam a·dokode agananiko dakangskaha. Indiba Haryana a·dokode da·o dingtangmancha manderangni ong·ja dake attack ka·anirangko an·ching nikangna gita man·soskaha. Iarangan da·alpringni koborrang ianon matchotaha, nisoanina sakantiko mitela, re·baenggipa video an·ching niangskana.